Hai खाख्लाय नरक जत kaham tona hnai tei tini ani khas blog halai aise tini ang kisa market thangnai market thangnai bisingtoi baikra bazar kisa hamnai baikra bazar habai lagang bazar thangnai lagang bazar thangmani ani je lathai ang lanai tok takhum lanai bini bai thangmani tei norok ani blog no naitongdi paijasak मजा आएगा ना Kurasrik tabok sung logang bazat nai tabok sung baikra ni mandil lazak bazar ni ekno bazar lamar dia tabok isa dia sayai di tipin isa sawi no tipin bazar time সকালে 7টা to 8টা জোড়া ang de lathi mande lamar dia di tabok tipin sai semua masih ada uang di bola itu semuanya tuan tak masuk bawa ni film bol kalau kamu kau minta dulu lagi waktu itu tuan jangan baca apa cakap tu juga tu jangan be itu dol last thai apa tu apa tu ha ada ada kita ni ada ada oh boleh tak ada actually ang say logang bazar age pray sarai ko thayo pray 10-12 bosor ka hape dia nang bare thai gure hayai tei bare ni no hayai ang sia tai koita dura bazar katano aje man lani phone ang man dia tau tipin sapai sung no thmai tei no kani bolo paisak nai tongdi
tai pana mandela malniya je lani phajak hai pana tawak tiben sayokha te norona ang kisa logang mazam na kisa phungnai te noriro birokom musuk tok purun birokom kaira age sarai phunung mani hai pana tawak tawak khana puriborton krai ei bazar te norona ang bazar kisa phungnai urai yang te halai tok rok has tok rok tak khunok phalo tei pun rok phalo yang tia yang sai kara di sel logong bazar area yang tia amui rok segarok pong yang tia tawa sarai yang tia di rok halo yang tia munde ada mas mangso halo tei nong tei yang tep phungnai yang sai norok musrok phalo yang tia norok phaya musuk phamana Salah lu gua? 380 টাকা ওয়াক বাহান pun no togrok lai re purun phala jaga area purun yang tia musuk phala ipana kerai baza paijak kantha ugat lagi sarai phun nung mani tahu phuna purutang kerai Pow! wow ini rasta ini oh no हमने यहाँ पे गिर गया खत्म बाय बाय टाटा गुड बाय गया hello ang already tabak sapaijang noga tei tani ma tabona no sapaya tabak kisa reas khai toha tini je ang mandai len thamani ang maha mamlaya tei ang thangan de ta tei duita ga tei bazar o sata sini 8 jora thanglai bazar sokis mannai tei bini bagai bazar baijak maha mamlaya tei haifano just ani nangmani tei chamani rok tei phaijak tei norok ani blog no baihong jaha tei kahong jarhai share tei comment tei subscribe khlai ready tei ani blog jodi naithai phano norok comment